kadong war beng lo winif do ke lo non ki mi lunar jan lutum lang long igda prang po ar ni ke mi production in pen ke bonta pona lunar jan men ke la lo simbon arani to tang te pini kala bangsu lunar jana photak le full detail lang isinang to tang te a video le start glo non simbon arani la bangsu lunar jan long chapa jana tum ke lai ken lo nonam che thangklong chapa jana bang phi mate arji ke men nai actress alang li men ke sami malin te supi alang ni phane le tum la bangsu lunar jan long alang chapa jan te long ji la pen nonam che thangklong kham khelong chapa jana bang phu mate actor alang li men ke borlong ki timung alang ni phansi ta me lutum labang so lunar janong lutum theik longji simbon arani labang so alunjir kilo nutum ke lai ken lo nonam che thangklong asingar tum alang tum men ke lai ken lo prem terang lapen akang sa ngipi alang tum asi si lutum labang so lunar janong lutum adri longpo simbon arani labang so olunjir phan liris mate compose ke tok igabang phomen ke lalo longbir terang labang so luna jana phan a directed atung ke lai khen lo songsar bungrung lapen sirkiri tokbi labang so luna jana phan arjigmi dona bang phi tung ke lai khen lo handriso rong pipi lapen rublin terang pi lapen labang so luna jana phan DOP mate editor abang phomen ke lalo Bhaskar Jyoti Dole simbon arani labang so lunar jana phan producer abang phomen ke lalo Mongol Singh Ronghang nanto labang so lunar jana mate video lobam nan tum lang iji bulute official arni keme production youtube channel long sinam tum lang ilong po labang so channel long mesen lunar jana mate video lobam ke lang mesen dui ko lasinang tum labang so a channel long humri dam ikta nantum nason kake karbiang long mo pen nonam che thangklong hai video hai mate actor actress video lang derete natum hand section lo sala subscribe non lapen like tanang video ning non lapen comment nang tokenam sining non pinia video klan si kang ton lo kur bang thu